Malɛ, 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 mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, malɛ lɔŋ nɛ kɔ diaal. Cɛ ben kä live video walɛ ba ben ŋuaŋ ni kuën. Dämaar kɛnɛ nyimaar. Mi mak ɛlɔŋ kiɛ nhɔk nɛy kɛ ɛlɔŋ kɔn family mɛ. Kuën Nyabänä Riɛk Dhɔl. Nyabänä, if you do not know it, ɛ nyimaathu. Kä wut ɛ kuɛn ɛ dämaar. A walɛ yɛn nɛy diaal in te kä Australia, particularly gaat Cin Thiɛp. Te kɔn kɛ very big wedding. Nyam mi kuɛn kɔn nɛ. Ɛ nyam mi ŋäc kɔn ciaaŋdɛ cäŋ. Cɛ kɔn lat däkä. Cɛ kɔn nyuɔ̱th ŋuak. Basically, no̱o̱ŋ kɔn ni kuɛn cäŋ. Mi ŋäc kɔn ciaaŋdɛ ni wɛn. Ɛ nyam mi bä dhɔr mi thuɔ̱k. Nya wut mi yɔal Riɛk Dhɔl Ga̱a̱c. Kä ciɛ yɔl. Kä I know very well. Ɛn ɣöö dhɔr in nööŋ jɛ thi̱n. Ɛ dhɔr legendary. Ɛ nyam mi legend. Nyiɛ Riɛk Dhɔl Ga̱a̱c mi la ka liŋi kä Australia. Ram mi ci kuɛn thi̱n. Cɛ dap cɛ kän. They are representing dhɔriɛn ɛ gɔaa. Gaat ciɛ yɔl. Kɛn diaal bikɛ ben ɛ walɛ. But we cannot be so much proud. Kɔn gaat diaal ti nööŋ kɛ ciek ɛ walɛ. Gaat Cin Thiɛp. Officially gaan lip liɛ. Rial rɔɔdun kä. Ɛn tämɛ, bä yɛ welcome kɛ dit. Traditional ci kɛn, ci na luc kä traditional wal. A walɛ diɛw jɛ wi̱c thɛ bi cök cɛ bi niɛn. Ni kä Kuɛrɛŋkɛ, kä America, kä Europe, amäni Australia. Kä Juba bä inɔ. Ram mi ci bi cop thi̱n, please enjoy this song. Thank you. Malɛ, malɛ, malɛ. Ciɛ ma ci nɛ yɛ när. Ɛn nyimandun nyam cin. Bänɛ bän ŋuaŋ ni kuën nyimanda ni Nyabänä Riɛk. Ɛn ni ci lɔcdɛ ya tɛth kɛnɛ mɛk kɛ ɣöö bi nɛ cop thɔŋ mi. Dina ŋäc nɛ ɣöö tëë gua̱a̱m bi ben bi nɛ cop. Ɛn ni ci lɔcdɛ tɛth. Bän yɛn gua̱n dhɔaru. Ɛn ni congratulation. Ɛn ni bia kuën nan bia lɛl kɛ mal. Ɛn ni kun ɛ ŋuaŋ jɛ kuën bi nɛ ŋuaŋ wecɛ ti nɛ thi̱nä. Kä bia puɔt thɔŋ mi. Ata ɛn ni bi nɛ music bi nɛ lath. Thank you, thank you so much. We got Libya. Wow. God, you are uniting us. Thank you. Dak nyiet wi̱i̱ yɔal kɛn. Kɛ ŋuɛn wi̱i̱ yɔal kɛn ɛ tɔ. Cɛ lɛr alɔŋ, ha? Excellent, excellent. Cɛ gɔaa alɔŋ, cɛ mi nɛ lar mi naan kuën mi ŋuam mɛ ni jɛ. Mi na lar kɛ nan wa, mi tɛmɛ gui fiɛl a cɛ mi gɛr ni yɛr mi wä nɛ kɛ Australia. Kɛ kuën ba kap raar in few hours kɛ Australia. Ji̱ dhɔran diaal bikɛ ti thin. Ɛn raan kä kɔn mi nhɔk family mɛ. Let be there with the spirit. Pal ni kɛ kui̱diɛn. Kɛ gaat ti gɔw ti ci rɔɔdiɛn mɛ. Cikɛ yieen agɔaa. Kä cikɛ life Western world mɛ cikɛ nɛ ŋic. So, ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱n ɛ bi nɛ lar yɔ. In reality, dämaar cɛ mi lar mi naan. Kä nyam nyiman kuɛn ŋum. Yep, yep. Cɛ ŋi̱n dan cɛ cop kä Australia ci jam wä kui̱diɛn. Dämɛ dä nerum kɔn gaat ci man thiɛm ni kɛ kɛn ji̱ ci yɔl. And it's always gonna be there. So we just feel lucky. Mi ci wä ti ŋɛ di dämɛni. Kɛ tin yiëë nuɔr rɔ kɛ mëëdan kɛ pride. Kɛ nyaat mi ci cop. La history diaal te ci tuɔɔk rɛy life rɛy yɛn kɛ la ka no̱ŋ nhial. La walɛ ci nyaat bä ni no̱ŋ nhial. Dhɔr gɔaa rik dhɔr. And we are so proud of it. Cɛ mi lar kɛn nyieri diaal kɛn dɔr mɔ mëëdan. Kɛn naŋ diɔk. Kä kɛn diaal ci puɔth kɛ puɔth. Cikɛ dek cieŋkiɛn. Ɛn ci kɛl bɛ lɛn, yɛn rɛw cikɛ lɛn ŋä nɛy, kɔn gat i̱ cieŋ thiɛp. So, gat cieŋ bi cieŋ. Kɔn gat i̱ cieŋ bi cieŋ diaal. So, kɛn cia liŋ tɔ, wec bi cieŋ kɛ liw cɛ kuay ni tukädɛ. Amäni all the way to the last. So, the pride la jɛn cultural. Kɛ mi cɔal i̱ kuën, la ji̱ ka loc ni cäŋ. So, jɛn a wä dee lar, tɛmɛ, ani, ci nɛy ŋuaŋ, kä bi nɛy ni raar yɔ, whatever we can do, bakɛ la to support this kuën. Mani thokdɛ, kiɛ mani ciaŋdiɛn cäŋ, a kɔn the fan. Thank you. Ɛn thank you, thank you. Ci lɔcdä tɛth. Ɛ jɛn ci nɛy lar ŋuaŋ ni kuën. Kuën nya ben ɛ rik diɛ jɛn ɛ bɛ luk kɛ yɔ. Ɛn bi nɛy yɛ ku gɔ̱r kä live video ni. Ɛn ci lɔcdä tɛth ti di gua lɔŋ. Ci dit mi gua ci cak. Yeah. Ɛn diɛ yɛ ŋuɛn ci mi cök. Ɛn lɔcdiɛn tɛth ku dit ci cak diɛ yɛ nyit wi̱i̱ yɔl kɛn alo. Ni kɛ rɔ lɛl kɛ nuɔr tin piny ba. Alo cɛ nyal tɛ guamɛ lo dit la ja play ki cɛ play. Ayo. Ben alo dit. Cɛ nyimuɔr lo cɛ päl wä. Alo la play ki cɛ play lo cɛ nhɔk alo dit. So, ɛn ci lɔcdä tɛth. Ni ɛn caŋ gaar, cɛ la, I can't sleep, man. I can't sleep. Dee tɛ tɔ̱ jɛ kɛ lo dee. Celebrate with you. Ba wä lät i̱ yɔm. But cɛ wä to bɛ kuën bän ŋuaŋ a yɛ kɛɛl. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth a jɛn a lɛn ɛ yɛ. Ɛn i̱ bi nɛ yɛ ku piny. Ɛn i̱ bia tɛth mal.